Apar dehuri kudam singnar arongamekar Kalitang Rolen Tiso Achor Kareso Kilingpi Keso se kachelangji aphan Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi aphan se kachelangji aphan nang ravek thapusi kerap kachangpon Lason sikidam tang pinanganar ni pen Kareso Kilingpi Keso kacholong lok penajok penangan adim se chelangdamlo Jaisalmer Dipu Medical College and Hospital, Dimapur Faith Hospital apen Guwahati Medical College alom anta se chelang ponlo. Bonta operation ji aphan tangka lakte thom an nang ji bupen operation long le reklo. Se kachelang ji aphan hem chainong hanwe longhong lapen long le anta mi chijor pon lablo. Non ke se kachelang ji aphan anta tangka kavi kisung thek tiklo. Lasikar biang long pen ning ke menai kai ke radaphan kisung along ke rabdun ver abang phu Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum nang ravek thapusi kisung ke pho ahem tu natum pen kachuning ri padupon lapen komani jongsi ning ke me pen ke rabji abang do lepute la screen along ke paklang pon bank account number 389208 49140 IFSC code SBIN 0009405 along nang pali ji aphan kachuningri padupon 2 News report Karbing Long Live